Jadi maka deungon nyan lôn sarankan. Oh, terakhir. Oh, nyoe na keuh saboh conclusion lah, ya. Conclusion. Conclusion nyang harôh tapeugah na keuh bahwa saboh langkah pun harôh tacok langkah nyang konkret. Keu mandum. Tiep dari geutanyoe uroe nyoe meurasa sama-sama meutanggong jaweueb. Pakon harôh na ureuëng nyang peujak buet, pakon harôh na ureuëng nyang seutôt buet. Nyoe na keuh keuadaan lagée nyoe. Jadi, ureuëng nyang peujak buet dan ureuëng nyang seutôt buet na keuh saban tanggong jaweueb. Saban theun aneuëk beudé, saban theun susah, saban theun hanco udeb pribadi. Saban. Mandum saban tanggong jaweueb. Tapi, bék geutanyoe tatulak keuteuntuan nibak Po teu Allah Subhanahu Wa Taala bahwa geutanyoe na hierarki dalam peujuangan nyoe. Na pimpinan, na nyang peulaksana kegiatan, na nyang pembuat keputusan, yaitu na nyang pengikut. Seluruh bansa Aceh. Seluruh bansa Aceh uroe nyoe. Ya kan? Peue nyang ka lheueh teujadi nyang ka likot nyan ka keuh. Bah, ka teujadi ka likot. Nyan na keuh saboh hai nyang jeuet keu seujarah hitam. Saban lagée seujarah antara thon 1945 sehingga thon 1945 sehingga thon 1959, ya, 1959. 45 sehingga thon 1959. Nyan seujarah nyang paleng hitam nyang dalam nyan, meunyoe jeuet geutanyoe hana payah tatuléh pih dalam buku-buku seujarah Aceh. Teutapi nyan teuma dudoe tapike. Kon uroe nyoe. Uroe tacok dasar keurangka nyang rayeuk untuk tacok peulaén nanggroe Aceh nyoe. Saban lagée seujarah thon 2005 sehingga uroe nyoe. Hitam. Hanco seujarah tanyoe. Geuklik indatu tanyoe lam kubu kalon buet geutanyoe uroe nyoe. Hana tarasa tanyan. Hana kiban ureuëng chik tanyoe ka lheueh muprang. Ka lheueh geujok nyawöng keuh untuk peutheun neugara Aceh. Huh? Peutheun neugara Aceh. Peue tarasa lam até geutanyoe? Jadi, setiap dari geutanyoe uroe nyoe, peu kheueh geutanyoe uroe nyoe di Majelis Gerakan Aceh Merdeka, atau pih rakan geutanyoe, sahabat geutanyoe, bansa geutanyoe meutuwah nyang na di Aceh Sumatra National Liberation Front. Cara seumiké nyang salah, boh. Cara seumiké nyang salah, boh. Karakter nyang salah, boh. Emosi nyang salah, boh. Cok cuma nyang decent, nyang gét, nyang mulia, nyang gleh, nyang murni, nyang asli. Jaga peujuangan nyoe. Peutimang peujuangan nyoe ateueh garéh nyang beutôi. Ya kan? Jadi deungon nyan, maka geutanyoe deungon ka lheueh taboh watée tatamong dalam pintoe rapat nyang peurtama untuk tujuan meusaboh nyoe, nyan tanyoe ka hana lé, nyang harôh hana lé. Hanjeuet na lé. Tatamong dalam pertemuan pertama peue convention, ya, convention Aceh Meusaboh. Tetapi harus taingat bahwa geutanyoe masing-masing na pengikut. Aceh Sumatra National Liberation Front na pengikut, Gerakan Aceh Merdeka, apa nama, Majelis Gerakan Aceh Merdeka na pengikut, ya kan? Jadi, tanyoe harus tamong dengan entiti sibagoe saboh organisasi tamong dalam convention. Kan? Di saat bak watée pimpinan ka meusaboh, seluruh pengikut pih akan tunduk, taat dan wala keu pemimpin. kon buet susah. Nyang susah na kheueh dalam droe geutanyoe nyang jeuet keu susah. Ya kan? Dalam droe geutanyoe nyoe sifeuet-sifeuet nyang hanjeuet tangui geutanyoe di dalam perjuangan suci untuk perjuangan kemerdekaan, untuk peubibeuh bansa Aceh daripada penjajahan Indonesia Jawa. Hanjeuet na ata nyan. Meunyoe na, hanco geutanyoe. Takalon uroe nyoe rakan-rakan, jih peunan, ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe ka jak ho laén nyang na di Aceh uroe nyoe, di Banda Aceh dan saboh nyan uroe nyoe hanco. Peue nyang jeuet diharapkan awaknyan uroe nyoe? Ai, malée. Jadi, maka sebab nyan tanyoe bék khianat keu indatu tanyoe, bék khianat keu perjuangan geutanyoe. Ya kan? Maka sebab nyan geutanyoe harus na dalam meusaboh nyoe dipeunan sibagoe peue? Power sharing. Perkongsian kekuasaan. Tapi nyoe keu droe geutanyoe harus beutôi lé. Harus tarasa bahwa jeuet-jeuet aneuëk bansa nyan na kheueh keuluwarga geutanyoe, syedara geutanyoe. Aneuëk-aneuëk generasi ubeut-ubeut nyan nyang na di Aceh uroe nyoe, nyan na kheueh aneuëk dan cucoe geutanyoe. Awaknyan mandum mengharapkan keu geutanyoe untuk tapeujak buet deungon beutôi untuk masa depan awaknyan. Boh inah-boh inah nyang na di